Sta po ascurtai su parrocu de s'Assunta Don Ireneo Schirru, poita dopu dixot'annus e prus est issu su parrocu a torrai a fai su sermoni in sardu po su sposalitziu ceraxinu. Duncas est manna sa curiosidadi, si depu nai ca no seu su predi Vittorio Laconi, ch'est stetiu parrocu de Ceraxius in su millenoixentutrintaduus, su cali teniat fama di essiri poeta e oratori speciali. Ma oi acuntantesì de cantu su coru miu si 'ollit nai. Est cun prexeri chi 'ollu alabai su Signori cun custa bella comunidadi. Oi dunca seus totus riunius in custa bella crèsia de Nostra Signora 'e s'Assunta po celebrai s'anticu sposalitziu ceraxinu. Sa cirimònia est trasmìtia in medas logus de sa televisioni Videolina. Saludu totu is emigraus ceraxinus e is fillus de Sardigna chi funt castiendusì in dogna parti de su mundu. Ma est prexeri miu mannu saludai su sìndigu Giuanni Franciscu Cappai, sa giunta, is consilleris de Ceraxius, totus is sìndigus e is associatzionis, is autoridadis civilis e militaris. Saludu e ringratziu de totu coru Gianni Frau, presidenti de sa Pro Loco, su diretivu e is collaboradoris suus. Unu saludu speciali a is isposus istrangius, Giona Marti e Giorgio Duarte, benius de su Portogallu. E infini unu saludu de coru a totus is presentis a custa Santa Missa. A s'acabbu, sorris e fradis, unu saludu carissimu a Silvia Giuseppina. Carus isposus, est arribbada sa dì chi po meda tempus eis sonnau, sa diri chi benit a cumpriri sa festa de s'amori de bosatrus. Dì nodia, su catodixi de Cabudannu de s'annu de su Signori duemilliotu. Sa cresia, ddu bieis, s'est bistida a festa e oi una bella corona de parentis e de amigus si faint cumpangia. Si 'olint stringi a sa felicidadi e a sa festa de s'amori de bosatrus. Bieis, Santu Giuanni in sa prima lìtera, chistionendu de Deus narat, Deus est amori, ma a Deus nisciunus dd'at mai biu. E duncas, custu mengianu si 'ollu nai a totus bosatrus chi seis innoi e chi sigheis puru in televisioni, castiai custus isposus, Funt issus a fai su sermoni, a fai sa predica. Est berus ca seus pigaus de is cosas de custu mundu, in su cali Deus medas bortas est postu a una parti e aundi regnant atrus deus, malus e inganadoris, su deus de su dinai, de sa droga, de su poderi, de sa celebridadi, de su prexeri e de tanti atras cosas. E is ominis si ndi funt scarescius de s'amori chi Deus tenit po issus. Po custu Gesùs est benniu in custa terra, at pigau sa carri nostra, assimbillendi a nosu in totu, po fai de ponti de su Babbu Celesti a sa pobera umanidadi pecadora. Ascurtai. Calancunu at nau ca su matrimoniu est un'atobiu, un'apuntamentu, naraus oi, a sa felicidadi, in d'una spètzia de domu de sa sorti. De seguru est un'atòbiu po totus cantus disìgiant sa felicidadi, ma sa domu chi 'osatrus seis prontus a si fai no at essi po unu casu, ma est progetada de Deus po sa felicidadi de is criaturas suas. E duncas 'osatrus, cun s'amori chi teneis, fra pagu, beneditu de su Signori, Espressais s'amori de Deus. Seis su sinnali de custu amori mannu de Deus po s'umanidadi. Bieis, cun sa presèntzia bostra seis narendi a totus nosu, Castiaisì, is caras nostras espressant s'amori e sa gràtzia de Deus chi bivit cun nosu. Poita ca est issu chi at postu in su coru de totus su disìgiu mannu de si stimai pari pari. Est issu chi at bòfiu chi custu amori si spraxessit in totu su mundu. Si nosu, chi seus criaduras fràgilis, teneus una tali capacitadi de amori, cumenti at essi mannu e chene fini cussu de Deus, chi est sa funtana de s'amori? Si depu nai sa beridadi, m'incantat sa castiada amorada de Silviu po Giuseppina. E duncas Deus càstiat a dognunu de nosu non cun is ogus de unu carabinieri, ma cun is ogus de unu innamorau. Issu narat a tui Silviu e a tui Giuseppina, Tui ses su prexu de sa vida mia. E a dognunu de nosu narat sa propria cosa. Totu custu est s'incantu de s'amori. Cantu bortas si seis pregontaus a pari, mi stimas? Mi 'olis beni? A sa propria manera su Sinniori ddu pregontat a dognunu de nosu, mi amas? Mi 'olis beni? Mi stimas? Carissimus, Deus est unu innamorau, est unu Deus gelosu, est su prus mannu pedidori de amori. Gesùs est su sacramentu de s'amori de su Babbu e bosatrus seis su sacramentu de s'amori de Gesùs. S'amori de custus isposus est sa prova provada ca is ominis funt fatus po stimai e essi stimaus, propriu a bisura de Deus. Duncas, arregodaisì, Gesùs candu nosu ddu invitaus, cumenti is isposus a Cana, no benit a manus buidas, Non scioberat nudda in s'elencu de is presentis chi 'osatrus eis registrau. Non si 'onat nimancu un'assegnu, s'iat a fai fintzas prexei mannu in custu momentu, e nimancu si fait un'assiguratzioni contras is infortùnius, ma fait meda de prus e mellus. Trasformat s'amori de bosatrus, a s'inìtziu amori ligeru cumenti su binu nou, in amori doc, a denominatzioni controllada. Si 'onat un'amori, s'amori suu, sintzeru e a prova de sacrificiu. S'amori de su Signori est un'amori sentze contu, chi 'olit su beni de s'atru innanti de su suu. Un'amori macu prontu a donai sa vida po s'atru. Cun su sacramentu de su matrimoniu 'osatrus intrais in cust'amori forti e eternu de su Signori po sa Cresia e po su mundu. Su sposalitziu chi celebrais est sa siguresa ca su Signori est in bosatrus. Est una cosa sceti cun bosatrus. E seis tzerriaus a essiri s'Eucaristia po bosatrus e po su mundu.